20.000 umpuik sakaruang. Tajua tigo karuang 60. Tang. Tang. Kadang tu, aro. Tang, telepon ko, sia ko? Halo. Halo? Ah, iyo, iko ambo yang manjua umpuik jawi online tu. Ah, 20.000 sakaruang. Ah, ka a lo nomor rekening ambo. Ka baambiak pitih ambo. Ah, dana lo batanyoan lai. Sinan ka bali umpuik atau ambo yang ka bali umpuik? Ah, jan bagarah-garah jo ambo lai. Ang matian. Den matian lo. Inyo nan ka bali umpuik, nomor rekening awak dimintak. Sudah tu dana lo. Mati lo paja ko. Ciperang awak jo duit eh. Apo tu? Apo bisnis Bang di rumah itu? Jaleh awak manggaleh online.